Ei se somoyot dijon bhante, ekko Sutrodhor, ekko olode Binoydhor. Dijon bhanteye ekko sutro bissaji, ekko olode binoyor bissaji. Te Sutrodhor bhanteboi toiletot jeye. Toiletot janar por je jai sekke amolot hi loi bebohar goron do hobor no pai, ikkunu do Changma hodai paina loda hon de ai. Te kamulugo hon hi hi hon, je jiyan mone oi siyan hon de ai se babotte. Te se lodabot Sutrodhor bhante bhule ekkena pani peleyecche. Ujoni mukki guri. Jekke ecche, se poredi oi Binoydhor bhantebo aro jeye. Ba mudo salo do, aga salo do jeye de ai. Jene je dekke goi siyan paniyan. Oi je Binoyani je gade goda je peye, ba iyan do hotte ar ekkena samanyo ekkena oporad oi jeyegoi. Iyan do niyom noi lo. Binoy mote do iyan niyom noi lo. Ta Buddho amare iyan guri sekke di. Te siyan ta monanot mane ekkena harap lage. Te hitte se guri pele elo. Te ene se bhantebore holli sede. Ta siccho unore holli. Ui Sutrodhor bhantebo niyo mane siccho ela, Binoydhor bhantebo niyo siccho ela. Te ui Sutrodhor bhantebo siccho unore Binoydhor bhantebo hotte, "Ho guru, toma guru tha hocche hor, binoy no palai gore, binoy longhon gore. Aga salot jeye pani pele ecche goi." Te siyan hoide binoyot agede, siyori pele ele oporad oi. Te siyan olode ekkena hudro, bej bele guro duro loyo noi siyan oporad oi. Ekkore hudro. Mane te sigon sagananiyo palon gore, oi onyo onyo bhante une sigon saganani ekkena mane gurutto dong no dong guri than de ai. Mane bhule pele ejon, se babotte oi. E se diyan hodaloi dibe bhante emon bhabe jaluk bajeyon. Ei tare te, tare te, tare te mane sojja sojji gotton. Te ei sojja sojji hodagani Bhogoban Buddho hanot lumegoi. Bhogoban Buddho hanot luminei te dagilo tarare. Dagi dugoi, te abar oi Binoydhor bhantebo je Sutrodhor bhantebore hoye, "Ha hoide bhante bhule pele ecchongi ai. Poroborti noi bar ar mui sotorko guri thembi ai." Ete je guji guji hoi, guji guji hoi. Ote magineyo, homma seneyo mane je hoi ote. Ei se nongore hode, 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 mane bujo buji no or tara dijonor moddhe. Bujo buji no onar harone side mile lumme olode ekkore Buddho idu. Buddho idu lumine lumi te dagilo. Dagi dugai, te olode, "Tumi ar bhante hoide mui map makkong, bhul oye, te do more hoide map no de. Je hoide sojje sojje thai. Ei manuj sojje lai so mui, sinde guri so. Hoddur jaiyo, tumi sojje jeiyo. Pholonare, donare, umugore, sumugore, mile ok, morot ok, sojje sojje guri thei jaiyo. Hobor peba de ekka tumi. Toma monot hi oi? Ekota thai ne nahi, nahi banga bangi oi?" E siyan gurine guri Bhogoban Buddho eto honar sotteyo, bujonar sotteyo dijon bhanteye buj no pelak. Te Bhogoban Buddho ta monanot anilode. Ei murukkun do hoide, hana siye hoide, juro guri ekkan jagat juro guri thele bala. Ei se balan dekkede ole Kosambi nogorot ekkan haroliyo bon elode, birat jar elode. Ei se jaranot Bhogoban Buddho ekkan udittan gojjede, mane mui sindi jeinei je sidu bosabas hadim mui. Te Buddhor sebokko Anando Bhante, te Anando Bhante Buddhore, Buddho loi jebatte mane prarthona gore. Na, hoide tuiyo no jei par. Tuiyo no jei par. Ei gai jiyede sinde guri hon. Gai jeinei je hono dayok dayika no elak, manuj no elak. Te se paroliyo bonot bana pujo ukki theda. Et, baluk, nanan babotte pujo ukki ai. Ei se jaranot Ei se paroliyo jaranot etto etto 3 mas porjonto Buddhore seba gocche de, seba, seba. Ei se seba gotte sola degi, dekke de bandocche. Ei bandocche digine digi ta monanot etto jiyan guri seba gorer Buddhore. Manje jiyan guri mane seba goron. Thik siyan guri Buddho yoreyo seba gorette etto. Sekke amolo huju indi enne elak sinde guri. Ei se ettoi seba gotte gotte bandocche dikke de. Bandocche digine digi se jaranot gacchot mudubo ekkan dikke de dulu dulu guri. Degette ei jinissan mottun dan guribar sroddha punno oye. Iyan dan gorongotte. Te jekke dan gurilo, dan guri urai se rujebo ekkan jagattun aro. Buddho punyo guri diyen na no de. Jekke siyan guri dan guri urai Buddho jekkene punyo guri dede dekki bandocche. Hujiye, hujiye. Iyan jen huji si, siyan tumi nije, tumi je ekkan mane je hono jinisor proti ekkan huji utponno ole tumi nije hobor peba, iyan jen huji siyeni. Changma hoda honde bo. Homiyettun bele nadino miye bele bej. Ei je nadino miye hujiyeni, je nadin dikke te hobor peba diye. Ei danor proti, ei je bandoccheyo, ei je huji sroddha utponnoan, iyan nang gole ilobo hobor no patte. Bana tar anondo phurtiyan olode e gajottun u gajot, e gajottun u gajot pal marana. Pal matte, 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 matte dela tang no pedi. Gajo dela. Budum guri juri bojje. Juri bojje, sai. Hadarat guri. Phul padi ekkore mori jeye. Moronar por ei se sroddha chitto bole morinei, dan gocche de sroddha chitto bole morinei, Tabodinso sorgot te Buddho onei joniye, sinde guri hobor. Iyan jen punyo sigun, iyan jen punyo sosto prani sigun, sinde guri hobor. Te sittun Deboputro onei Buddho idu aro mane kritoggota share gora ecche de. Mui je hoide tore samanyo ekkena mudu dan gurinei se punyoan loi umuk sorgot Deboputro onei mui Bhogoban tore idu ei kritoggota share gora ecchonge de. Ei siyan digine digi Bhogoban Buddho Deboputro bore hotte se bandocchere aro prarthona gocche. Iyan je dan gorilung, aro ittun bej mane mui jiyan gorle trishna hoi guribare dugottun mukto oi, siyan jiyan lab guri dong. Te Bhogoban Buddho siyot hoi dilo de. Te ek somoy teyo Buddho obo. Se paro iye bandocche. Sinde guri habo. Iyan jen tarar sroddha ani. Te toma sroddha ani iyan jen do mui hono hobor no pangor. Karon Buddho noi mui. Tumi iyan jen guri punyo goro. Te barjik jiyan degongor. Se degongotte monani loi, sroddha ani loi, bandocche gocche de punyo ani, agaj padal obode dokken pangor mui. Ar tumi agajchan aro padalan tumi rini so. Agaj hudu, padal hudu, madi hudu. Mane bana hoi parede, agajchan bele ujonni, madiyan bele toledi. Madiyanot ami thei. Hono lagot pabi nei. Ei ekko manuj jattun Buddhor proti sroddha utponno guri nw paribo, siyanne sittole punyo guri nw paribo, te se siyanne punyo phol pedo noi. Se punyo phol pebatte sele gecche guri kormo phol bicchej gora poribo, iyogal porogal bicchej gora poribo. Je danan dibi, se danor hokkan jahate puripunno oi. Se punyoan jodi no pele mai, sekke tomar hono lab no obo. Te je bandocche je mudu dan gocche diye, te tumi mudu danor poribotte ecche hi goror tumi? Tumi manuj hini, Trisoron soho Ponchosil loine loi monanore purisuddho golla. Hiyanne guri purisuddho golla, ikko toma monano mane sinde guriba diye, toma monanore sinde guriba diye. Modhu Purnima upolokke Hiyongot jeinei je bhante dagittun dhormo desona sunilongoi, Ponchosil lolongoi. Ama monan Ponchosilor porisuddho age kina? Dan je gojje, danor punyo pholan age kina monanot? Bhabana gojje, bhabana gojje de se monan age kina? Ei toma monanittun sagi seba diye. Sagi sugai judi dole guri mile jiyan jiyan guri sona rubo jotton goron, tenga poije jotton goron, dhon sompot jotton goron, siyan guri jotton gurile se pholan peba. Ar judi hode oi, ene gora jeyong yo, ene songi dongo diyo, bol dongo diyo, tale sek no olo ar. Te ikkunu punyo gotte tumi nije hobor peba. Ei je Subodra be je punyo gotte tenga lage hoye. Budget sara tumi siyon punyoano budget puro gorede tomattun sinde guri so. Punyo gotte sigon jinissanore budget gora pore. Hitte gora pore? Hitte guribo? Ago jonmot tomar gatti age. Hi gatti? Siyan punyo bol hom elode. Senette iyan jagat jonmo oye, gorib kule jonmo oyede. Judi majonot aicche, haratto magana holon icche. Borat, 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 borat tomar mono sitto utponno oye, judi dilande. Siyan mon thedon. Tenga lage, ghor tuli dim, biyong tuli dim, biyar tuli dim, bek tuli dilang sekkene. Hitte ago jonmot tomar gatti elo. Ei se gattir punyoan ei jonmobot judi puron guri no parode oi, aro bobissode dogan ole ei jinghaniano bo kina sondeho. Iyot to manob jinghani piyode siyan to nije hobor po. Poroborti jonmobot siyan guri lab guribagoi Bhogoban Buddho Bonobhante ama ei jagat jonmo onei oi amare dhormo prochar guri jeye. Hi gorle, hi punyo phole majon oi, ei se majonor punyoani olode degei jeye. Sil palele ikko manobor je deho poripunnota guri lab guribatte sele, sok, han, bekkani ongo pottongogani judi poripunnota guri judi lab guribatte sele, sei manucchottun sil pala poribo hoyede. Ikko manuj judi mod khai, se manuccho hanat kule ele oyo, sundro mundro pagol ebo udi. Ikko manuj judi sur gore, manuj ele oyo, gurib guri jonmebo udi. Gurib guri. Te manob kule jonmene hi lab olo sekkene? Te judi manjottun magi magi hebai sob somoi, te tar gyan sunnota oi, hono manuj jonmana hono lab nei. Ei senotte Bhogoban Buddho hoyede, ei ongo pottongo manuchun puripunnota guri ekka jonmana obakke. Pujo dokken hoyede, pujo dokken. Te Bhogoban Buddho tijjogor manob hoyede, tijjok manob. Je manuccho jonmene jonme ihokal, porokal, kormo, kormo phol bicche no jai, tar pore dan sil bicche no jai, undi punyo gotton siyeni te mane monanot sroddha jagei tuli no pare. Ei se manuchunore hoyede mile morodo jonmeleyo tijjok manob hoyede, tijjok manob. Ei se tijjok manob, sen guri jonmene amattun hi sartok obo? Ei somoyan jekke peyo, ei jonmobo jekke peyo, ei jonmobo jiyan guri peyo, se punyoan tumi judi dhori rage paro, senette ei se dhori rage rage poroborti jonmobo jate poripunnota guri dol guri pogoi para. Ei senette hosto oleyo se hostoanore sigar gora poribo de. Te ami hosto moddhe dekkei ba sunnei, Bonobhante, ami guri de 2 minute bhabana, 1 minute bhabana. Bonobhante hoi bojor? 12 bojor gojjede bhabana, sinde guri. Hoi bojor? 12 bojor. Eto otit otit jonmo, siyan orot obar hetu utponno oneyo. Ei tar se chittobore lobottun, hingsettun, ogyanottun, moho, man, dristi, bicikitsa ja age, huti gore siyeni jonme jonme. Ei siyeni hoi guribatte Bonobhante 12 bojor bhabana guri piyede. Se 12 bojor bhabana guri gurai te amare dhormo prochar gojjede. Ei siyan jodi ami hei jani, suk pebong. Hei no janile Ar se sukkan upolobdhi guri no paribonge ai. Te senotte upasok upasika lok jara eccho, ene ei punyoan tumi jodi hode oi, ei punyoan ecche amar dinnotte sangadik bhagyoban hoi dilo, bhagyoban. Manob jinghani honestai ecche age hille nei. Har hokke moron oi, hono thik thigana nei. Moribong nischit, hokke moribong olode onischit. Ecche se dinnore ami lagot pelong. Amar hoto bhagyoban. Iyan tumi monanot jagei tulibade. Idu ei pacchode siyan bhagyoban. Jara ei no paron, tara olode durbhaga. Durbhaga hobor ibot iyan. Ei senette judi monanot gecche guri sroddhan utponno guri no parle, ei punyoan jagei tuli no paribade. Ni no paribade loge guri, loge guri ni no paribade. Ei senette tumi sinde guri so, eto boro purnima, iskul jebon 15 din mine, oito jele mine bana sejjon, pajjone, sojone, sigon guro guri siyoni. Te mo te hitte eccho, oito sil pala ecche, oito sil lobong. Te oito sil palale hi oi? Hor hor. Te ibe hi purnima? Mudu purnima. Te mudu honna dan gocche, dan gocche hodon. Ekka ekka hor, para lega sikkon. Lega pora sigodon. Lega pora sigodon na hor sigon. Lega pora no sidok, honna dan gocche, hijeni holakkun. Ei sinde guri so, upasok upasika lok. Kormo jibonanot jedok din jormo obong, sedok din amattun baji thebatte kormobo gora poribo. Ei kormobo tumi jodi bana baji thaotte poranan bajebatte, mokko bajebatte, attiyo hudum bajebatte, jiyan porishrom gora pore. Ecche ei no paronde manuchchune. Idu je uposthit oi no paronde, tarattun hi mone no hotte uposthit obar lidi. Hitte ei no paron? Ei se kormoani sari no paronde, sari no paronde. Ecche bela guru suru age, ecche bela alsu age, ecche bela dan iya taxi bidi age, nanan babotte kormo harone ei ecche uposthit oi no paronde. Ejette elle olode robibar, ecche mal matta no toile oi, elle 7ta bajar hene ebo. Ei siyan babinei poranan baji thele ejette jonmo guribong, ecche siyan ei ekkurendi thobong babinei ei no paronde. Sinde guri so, tarattun hi mone no hor? Mone hor ebacche. Ei no paronde se kormo darai. Homba punyottun bonchito olak, sinde guri so. Ei se punyoani tumi je mane ek dibor, ecche obode ek dibor onusthan. Ittun jeboyo dole guri paribogoi. Ei siyan monanot tara bhag guri no paronde. Gyanan utponno no oide. Ei bhag guri no paronar phole ecche ei punyoanottun bonchito. Ei jenotte upasok upasika lok, hone hokke more thik thigena nei. Ei moribar agedi ei punyoani age jugol guri loi. Jugol guri ora se budi bulo jebade. Elle oi dong ode gui mara. Pua jai, nadi nua jai, giye diya jai no thakko ye. Ojei guri muri murai preto hole jonmibar loi sode nahi kichu. Mo giye dibo more dan guri dine uddor guribo. Preto hole honna sa. Preto hole jonmibar loi. Ei punyoani preto hole jele de pai. Pororotto buji preto hole ode pai de. Se onyo onyo preto no pando. Se sujilom pret, hi hi pret agonde, se prettune no pando. Te tumi hi sone nahi? Eto jibonot punyo gojjo, dan gojjo, ja hissu gora pojje. Mui preto hole udungo, jonme dungo. Ei pua jai, nadi nua jai, attiyo jai, hudummo jai no thakko. O ma budi bole tumi jebade. Nijo, nije ade jemon no hele mai nijo petto no pore. Ei punyoaniyo siyeni. Nije no gorle no pebade. Pholona gorokkoi mui amone pem, pholona jok, pholoni jok, ajibe je mui do baje dongotte, mui baje dongor ine do te guri pare lodi. E se aja ole no pebade. E senotte siyan babine babi, tomattun ekkore sosorile punyo gora poribo. E senotte Bhogoban Buddho sahatta danang didi, nijo jene je, nije ade dinedi dan dile, se punyo pholan bej oye, hoye de Bhogoban Buddho. Bhante hocche jenne guri dan degoi muduan. E siyan babine babi, te bichchej gurine guri, jeyo se punyo phol loyo bi. Te onyo jede, onyo jone, onyo praniye dedonde ser oye, sekke do no pai. Te deyo monanot huji oine uju peye de te. Sinde guri ro. Te senette mone prane punyo gojjo. Te se baja baja mon do noi. Te baja baja sitto mon doi punyo gurile pholani no pebagoi. Te ei pasapasi tumi do ejette purnimabot probarona purnima ghosona gojjo. Sujanto, tar pore Subhodro babe, 7 tarik noi. Amar probarona purnima ami uo pai ebonge dinno olode 6 tarik. Uo pai ebonge dinno. 7 tarik hoite kothin sibor arambo obo. 6 tarik bello hoite ben puriba. 7 tarik hoite kothin sibor, poilla obode Budibur. E bojorot. Aro Budibur loi obo, Budibur. Budibur age. E 6 tarik belle, benne borsabas maiba, belle olode kothin, iye, ben puriba. 7 tarik hoite kothin sibor dan onusthan arambo oi jebo. Ta tumi probarona onusthanan di dhoronor age. Dayokor ar bhante. Te tumi, ami abar 6 tarik guribo, tumi 7 tarik guriba na 6 tarik guriba, siyan tomar bepar. Tumi jekka ghosona gojjo. 6 tarik guriba nahi 7 tarik guriba, iyan ekkore nischit o puribo. Ek, ta mui do hoi ekko point bohut ligi anyo iyot. Ta aro se pasapasi tumi je kothin sibor guribatte meeting-or maddhome goda elaka prochar guri do, adam prochar guri do. Siyot tomar kothin sibor gorana ekko di mot age. Ek mot olode ben bunibo nahi no bunibo. Se pasapasi olode budget olode ekkana batti guri dhori degoi. Jibe 500 gojje, dogan ole sibe 800 oyegoi. Nole 1000 oyegoi. Te 1000 ba batti hitte oyegoi? Mui bojei dim besi ya, jinijor dam bari jeyegoi. Ama siborani, uritte siborani gelle bojor ekkone 5000 tenga dore. E bojor borsa baj dotte 8000 ei siborani. Ta ikkunu ei siborani 8000 tenga di hudu pai? Bana ekkan doganot pebade siyeyo, ei mattori, diba mattori, puroni hoite se rajolle maloi lenden guri ette bhante soromonor e sibor loi dena hoide. Nahi tara hojpene 8000 tenga dittene nahi hobor no pangor. Rajolle idu 8800 tenga no ole no de. Sinde guri do. 8900 ole no de. Te senette ei Hiyongo committee-ye kothin sibor jekke adon loyon, adon loyon de siyanore ekko harai purono budget-to hi enne guri gurine guri meleyon. Ei melanar khetre bej koma ene batti guri dhuri peyon. Te senette hono hono manje hodonne e bojor hi bej dhuri laga mare. Ei se bej dhoranan olode haronan olode mal mattar daman barena harone. Te se pasapasi aro tara ekkan nejeyon hi, ei se desona gora ami je uddog loye arambo gojji, udiye, no udibo na, udibo. More jekke ajibon pojjonto idu thebatte pang gurila. Mo poranane janda dede, mui do idu them, more do pang gurila, pang loyong. Idu them. Te hele mottun hi dorkar? Mui do jonom mohono iyan guri no them. Ek benne ek do, melle ek do, oi jangor loi mui siyara. Dok judur. Oi jangor loi, atte guri jal loi. Hele hi hi dorkar obo? Emon tumi udoi di bojora di serbar pachbar tomare pange mui. Ei dinuno do, onustano dinuno. Se batti do no pangai mui tomare. Se batti no pang ai. Te ekku dinot aro soromon, bhante soromon no pai, somajje. E borsa borsa jabo, sotto jodi aro iye loibo, iya gui mara loibo gui. Aro gai gai om. Gai gai jekke om. Te mui ikkuna luri suri parongge. Bol age, shokti age, habor bere parongotte ai. Jekke buro omboi sinde gorongotte ai. Ei, har bacche nangini lode. Indi pottan bele lamba oye, bone bere pottan bele hai oye. Mui hotte pottan lamba noi hor, pottan lamba oye de hor. Te sinde gorongge mo jibonanore. Tumi do more ajibon pang golla, pang loyo, hebatte. Mui hene them? Hebar agedi bol thaotte, rot bol thaotte, siyeni judi ja jukkol guri ready guri judi thoi no parongge oi, buro ole sekkene oi suguri bagol hoba guri ude, suguri bagol sedare nibatte, suguri bagol tani tani nibatte, suguri bagol sinde guri sob, se obostat puri mui, se obostat puri. Tumi idu jara buro oyo, jarattun po saba agon, buro oi jai, se buro one hobor padon. Tara po sabane, tara po sabane hi gotton? Ta ma dairi, ta adu dairi. Tumi di soge degor siyeni. Ei mo monanot do ejedi ai siyeni. Bonobhante eto orot onar sotteyo seba gorle uju punyo oi, punyo oi. Siyan mane bicchechan Tripidogot agedeyo. Bonobhante je special bhabe mane ekko sebok toiri giyonde. Buddhor jiyanyan sebok elo, Bonobhantero siyanyan sebok lakkede, sinde guri so. Tumi siyan babi so ni. Tumi hitte po saba palo? Nadin hitte palo? E se ajan se. Buro ole more palebak. E gue mude leda beda guri ole siyeni haje dibak. E sinde guri so. E se sinde ane more hoide. Tui ja ei boyossanot agoj, tui mane thik o, amani thik gor age duri. Amani thik guri urai, tar pore de buro ole ja palla obe, osubide nei. Ei, mui sinde gorongge hon dhoronor. Mane mujungo sinde no gorong. Jiddur parong durot guri sinde gurine guri. Ham guribar ole haman adot long. Hoda hobar ole hodani hong. Ei siyan agede mor. Ta tomar loi do mor mane lagot pabi no. Tumi huddur guri so, mui hiyanyo guri sangor, lagot pabi no. Ei je kothin sibor, kothin sibor, tumi je loyo. Ito ekkola meeting gojjo, adamor lamine ekkola meeting gojjo, ekkore final gojjo de mane bhante guribong. Din tarikko lola, bhante pang gorana, tarikko olode mottun sidu line-ot di dena. Kothin siboro talikat utti. Bule Nirban Puran batil oi jiyegoi. Talikat no udi. Dekkonge ecche siyonge. No olode no doj elo do. Siyot olode hoyekkan elo. Ei talikat no degong, tokon ole uludolo obak aro tara. Deganar sade ade. Uludolo obak. Ei hodokkani sitting ani olode dole guri guj gaj gora olode. Guj gaj gora no ole sekkene harbo jai oi. Di bolla, tin, poille ek polla no ode. Te menya gore nedot di siyan. Na hi amar pang gorana bul, na hi bhante dai oje guri tuli no. Taligan comment gojje siyot ekkore. Jiyot kothin siboro sat Bono Biharo pejjot. Ei siyot comment gojje de. Arekbar, arek polla, ei pollabot hi obo hobor no pei. Iyot no ude se, tara iyot Nirban Puran no ude. Ei senette, te siyot more Subhodro appo phone gurinei hotte, "Bhante, ami kothin siboran ben no bonibo, ei ene bade ready made guri kothin sibor guribo." Ar gom oye. Mane punyoan ole otte. Punyo do dorkar, punyoan ole otte. Te ekkunu aro bele ami tenga baje baje decoration no guribo. Amar ja age siyeni loi guribo. Decoration-ot guribatte olode amar hi dorkar? Bhante onore, dayokkunore rodottun Mane saba pebatte olode sami ana dorkar. Te toma iyogon sami anani 20 salot loi do, 20 salot. 19 salot na 20 salot monot nei. Di pat, bej pat noi, di pat. Ei se haborani hi oye? Sunyongi ai, mane se haborani oi jene tene tange tongai ami se kothin siboran mane somoda guri. Te se haborani tumi do ele degogoi, Sujanto nitto tangai ele mai, nitto tangai ele mai. Goda juro guro, mane undure hojjeni bana uribakke ai. Semba mane goda hutting atting oi jiyegoi. Undurune hojjeni bana uribakke. Mui sange. Te dagekkune jekke siyan nang guri ami horoccho baredi ba tengabo no pelenei amar porishrome, amar kayik porishrome ami siyan guribo. Adon nejeyon. Te juar suma madai burobo mollo, buri mollo. Buri na buri? Buri. Te tara moi do ejjon. Bhante, ama buri do mojje, ami hi dan guribong? Ar bhante sromonore durottun phang gora poribo, ar tarare hiju jambai togi tage ei iye loi diba diye, daniyo bostu, ar bebohar guribar debo hi. Te siyani ligi dilung, puruk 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 hoi dilung, ligilung, Suma. Te ligilung, te babi salode, se daniyo bostuani bejale 4-5 hajar tenga bidire. Bhante ekkore hiyongot mane ekkana thai para guri, ekkana hol, iya, ekko dile dol obo. Hi dim, hi dim babongor. Babode, babode, hotat guri monot utte, o, dagekkune bele tara kayik porishrome monso jogole jogolai, ebojor bele kothin siboran bele guribak. Te holo, parile tumi iye gojjo hong. Sami ana to amattun lagibo. Sami ana hini dibar chesta gojjo. Te dilung, taligabo sota. 100 foot, 100 foot olode 600 foot, sota. Te babi silung, se sotane ekkan olode 3.5 foot bor mone siyeni. 3.5 foot bor. Bej dangor ole goi 12-15 foot oye, goda bekkani bege mili. Prosto bo, lamba ondo thebo. Te amare sotan sane habor loi no hola. Sinde guri silung, mile silung. 16 tan lage habor. Aro se dagedi lage, pijedi se berbo. Berbo diya pore dagedi lage, umuk hittedi lage, sumuk hittedi lage. Ta babi sene se dilung, mane 15 hoite 16 tan ijeb pai. Te siyottun tara sotanor, sotan loi dibatte hoyo, jeye duanot haborani bele mone no pore tattun. Phone gurinei. Ar hi gora jabo bhante gore? Ekkan ham guri paribo na nahi honna are hon. Gai gai tui agoj, ikko toma manuchun doi tui mile paribe na nuaribe? Te bole hi bhante? Accha, aje luo puribo aro sotanor tenga hodok eje, tenga dogi ami ek somoy hoja jebong, anibongoi. Ar siyan jodi parode oi, siyan gojjo. Ar oi ai hodong guribongi ai bhante. Ei tenga dilak, sotanor tenga. Dinedi, te ijen mele dongotte ikkunu. Tumi toma porishrome guribade siyan. Oi Bojonjala hambabottun matto idu song tar nejade 6 koil na 7 koil lage. Ei hambabottun oi udonniyanot 100 futottun bej obo. Aro ama monsobo 100 futottun bej age. Ar sibe aro round guri goda gurade, fan tangade, ei tangade, siyot aro bohut age siyot. Enne hole siyot taranot 40-50 hajar tenga ebo. Taranot. Ijebot bujjong iyan. Toma ijeb pando. Tar pore aro telbar ekkan age. Ujonni. Mane iya samiyanano uguredi. 20 foot hoide lamba side bo. Siyot docchonge 20 hajar. Telbaranor dam. 20 hajar tenga di pebo na no pebo hobor to no pang. Te toma kudin jibolo tenga ijeb guri dongotte. 3 lakh ne nahi hoi lakh bele baje doti. Aro Aro no hulan do, aro tumi gatti dibo. Homma tenga. Sinde guri sob. Toma onustane. He, ei dhoronor bisoyani, iyan jonosobhat ba onusthanot thugi thagiyani jodi bistarito dole guri jodi bangi no do, oi, bajet doro ode manuchune hi hobak sekke tomare. Ar e bojor hitte em batti guri durila. Gelle bojor edok tenga bidire pajjo. E bojor hitte bej durila. E bojor hitte bej durila. Sinde guri so. Tumi more desona goranatte tenga baje dotte hobor peba de aro, hukum baje dibar. Desona goranatte. Te e bojor mottun mone mone sinde elode hi aniyen. Prottek bojor hoi sal hoite mane tumi kothin sibor arombo gojjo mottun thik monot nei. Se bojor hoite sale sale ejotte guji guji je siyeni. Aro hoi jai di. Malani hoi jai, gorani hoi jai, hojora oi, motamoti rong tong bekkani udi jai oi, e toledi jiyo na. Saole hode dojje, iye oye ji. Iyan de building an. Juri porotte, temper jiyodi. Aro ei temper ani olode bej ole 4 bojor, 5 bojor miyad. 3 bojor miyad. Ei rongor temper ani. Aro ode ode diya puribo. Te mui ijeb guri sange, e bojor mane kothin sibor bad dinedi unnoyonan guribar mor sinde dhara. Te tumi juro bade meeting gorana, mui siyan janiyo yo mui tomare mo hodan ei hoi di no parong. Hoi no paranar phole ta poredi suninei tumi aro ode ode gojjo. Sinde guri silung. Sinde gurinei guri 25 sal, 26 sal, 27 sal. Ei saluno moddhe mui hono mora phol di thik. 27 sal eboyo ekkena jeda om. Jeda om be hon dhoronor, tomattun ikko bol pele. Te mone mone sinde gollunge, bojore more jodi 2 lakh tenga don, bojore 2 lakh, bojore 2 lakh guri, iye 2 lakh na, 8 lakh. 3 bojoro bidire 8 lakh jodi more jodi puri di parode oi, bad bagi 23 lakh lago, 25 lakh lago, jiyan sat, ek bojor dibatte na. E jere jere jodi donge oi, aro malani oi jebo. Jemon iyeni dong oyo, tokkani oi jeyegoi, nei ar. Goda nosto oi jeyegoi. Te aro sire oleo aro hokkun tenga. E senette se ijeb pan gocchonge, ego tade bor haman olode diyan sat dibatte pare. E siyeni jodi ami jodi desona ghor jodi puripunno guri pari, e ghoran jodi aste guri puripunno guri pari, he, ami dol guri onusthan guri na. Takke bhante bolade yo huji guri boli paribong. E mo sinde dharan olode siyeni. Toma sinde dharani loi mo sinde dharani olode no milegoi. Te no mile bije itturot puri thei jaibo. Te jibonot no holai de bhante, ami do gorib manuj. Te hi anya guri hiyong age bhante tumi ago. Ami hibabe mane ekota onei oi, mane hiyongan ikkunu unnoyon guri pari. Ek age pottan puri, dui age ei tugi tagiyani puri. Iyan sattan de, ei sattano no olun do, amar bhaggo agedi aje. Motamoti hare ha bol lakke, har thik thigana nei. Ibere juajje iya, Bibul Tripura aju dage. O, pua jule jekke mile, iye, tona din ole jekke mile konge. Uju duri choi bere ore. Ei sattan hoi hai. Ei ek, dui, tin, ei tin nombor bimbo songmana sattan didon. Mane iyen ije gocchonde. Ta uban pai. O mare, a hi olode aro, oddongo guri. Da badu dure phone guri urai, mane measurement gojjon di. Dekkongo hodono malani ani thangle no obo ai. Dekkongo mappuno hodono ijebban dedono jon ton phone guri no hulunge. Jeda, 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 mane ekkore puro full sattan di dong. Oddongo ole aro oddongo baji thebong. E baji roye. E dakkani roye, oye, haja haja dakkani roye, sini roye. E. Senette ami ham gorle ekkena dole dale buja pora ninei ham guribar chesta guribo. Mui Sotto Jyoti Moler oye ebo sabo. Se agedi olode Santo Diber oye. Santo Dibi, Santo Dibore hongiye. Jibono mottun te te ar bektigoto mukkan lom, sumukkan lom, ei lom, sei lom, se jinissan moi do prokash no gore, manjo idu prokash gotte no suni. Bhante, mui ei jinissan sang. Eta Santore honge, tui thanar mo hodokkani bohut ham guri pajjo. Ei je building-an rong duo, lakh tenga diye goi siyo. Current-o line tanno. Nuo guri aro current-o line tani diyo. Nuo guri aro mane iya, bujan salat current-o line iye guri diyo, wiring guri diyo. Bohut tenga hora diyon, siyeni bidire bidire dega no jai. Ijeb pani degele de hobor pai de siyeni. Ei ijeb pana edok tenga lage, ei ijeb pana edok tenga lage. Se tengaun huttun peyong mui? Di mane mui bujo pangot jange de ode uri mui pangot jade. Hudu pang? Ei je Suji Pema bare de ei je. Suji Pema. Mottun nibogi tengabo bare dibo. Ei jon atte atte uri joma gorong de. 16 tenga, 16 tenga, 16 tenga joma gorong. Tumi do mone goro na gelle bojor, peda bojor mui do honna eje hobor po. Sumeti appoi, ei, bojeye. Current-o bill-o bele bej ejede, bej ejede, buri no elonde. Bej ejede. Mane ekkana hiju bol dilung. Suni thange bana. Hi bol dilung. Bong hotte jari jari thamolo. Tara mone goronde mo tengaun jindi pai mane hangoi, pangongoi. Mui hangeyo dok judo, bangongeyo dok judo. Sinde guri aga sinde gorong. He, hitte? Mui jemba guri tomare hojpang, tumi homba guri hojpo, siyan hobor no pem. Ei se hojpanan degebatte ajibon pang gojjo, ei se pangan goron gojjo, hiyanyo guri them se sindiyan gorongge bana. Gelle helle pangattun udi etta iyet udi ecchonge. Rajgir nigille dai hiyongot. Ta hiyongot udi udi selung goda dage pajara. Pottan hoite, building hoite, ja age, bekkani rini selung. Tararo eto bor manuj thana sotteyo je oburo building-an dotola bo odongo guri age tararo. Baji age se durot. Mane thum noi, siyan dojje de mane dekkong, iyanot dekkong. Mane Nikhil Kumar ei data siyot. Ekka hon iye delo hijeni, na unnoyon bodo delo, na hi hon iye chairman-o iye delo, hobor no pang siyan, dole rini no pang lega. Ei siyan yo. Te ami olonge banga boji, se banga boje bore hene gottal boje guribong, sob somoi mui side gorong. Te senotte upasok upasika lok, ei ekota bolandoi, ekota shoktiandoi, ei dhormo unnoyon guri pare, mono bolandoi, punyo darai, ei shraddha ani unai dhormo unnoyon gore de. Dhormo unnoyon. Ei siyan guri judi guri pari de oi, ama punyo ani ogor obo de ai. Ecche iyot je tumi olo guri thanda guri, madabo ron nei, ron no par, hiyan ron no par guri olo guri buji agode. Ei, iyan guri tuli nei, olo guri agi de ai. Ecche judi iyan no tedo, aje undure amacche se haborani aro tange gelo undi ai. Ei jeni tange tungai ulun diya somoda. Te aro bangore ere sere gorana. Te senotte ecche jara eccho dayokkuniyo hoi don tomare, kothin siboran ami hiyanyo guri melebong. Melebonge siyan amar diyan siddhanto ekku ben bunibo na no bunibo, ecche siddhanto ebo siyan. Ecche mottun bar bar pijor goronde durottun hayottun, bhante kothin sibor obo na no obo? Arekko jaga bujje obo mai sekkene. Obo hoi tarik? 28 tarik. Bana hi 28 tarik nahi bana hi, ya 28, 29 nahi 27 tarik. Ya aste guri mele dong de 27, 28 gorong guri. Mane hoile ekka sigon guri hong. Sunile suno dong, no sunile nei guri. Hitte nichi noi de siya. 27, 28 gorong guri. Hiyan guri hoda hoi bang sinde guri hong. Te anyong guri mele di pangoi. Ei dhoronor bisoyani ecche final obode, jara jara eccho ekkana dole guri suni suna jeyo, morottun do besi bhag noi, jon mileun ecchon jekkene, ei mileune iyeni tumi gorot toma nekkoi poribar loi ekkana bujiba udi ai. Bhante ecche hiyongot jeinei je Modhu Purnima upolokke agami 27, 28 tarik Kothin Sibor obode, ei Kothin Siboro bisoye ei hoda batta temmang sulluk gollak, iyan yang guri obo, iyan yang guri guribo. Ei je aro iyeni suni dili tomare. Ei siyan yang guri ei buji bujani bagoi. Te jai hok, goro alap alochona gotte do thum oi jeyegoi. Te jiyanot tarai mane hormo bol bises gurinei tumi punyo gora eccho. Buddho murti dan goccho, otto porikkar dan goccho, Buddho pujo do, ja dan oye, dan dinei punyo oye. Ei punyo darai jahate tomar monot ogador sroddha utponno oi. Ei ogador sroddha utponnoan jahate tomar jibonot dol guri gadene gade ei monanot songrokkon gurinei rage paro. Iyan doi ja kiju bobissote porobottindi gora jebo, gora puribo, jahate dole dale guri pari para, senyen mane monanot sroddha utponno guriba. Ei punyor darai debo manusso totha bicche sokol prani hito suk mongol sadito ok. Dekke no dekke poran bole prani bekkun sugi odok. Tumiyo jara eccho, jara ei no paron, tarayo ei punyo phol penei pe, jate tarayo sugi odok, sugi odok. Ei punyo phol jate jonmo jonmantore nijo hiye sayo bo jenjen guri jai, se hiye sayo bo dokken guri ei punyoani monanot chittobot jotokkon porjonto debo sompotti, manusso sompotti, nirban sompotti gojei no udi, totokkon porjonto ei punyoani seibhabe otuloniyo guri thei jok. Enya mongol kamona ashirbad guri dinei di mo hodaniyo.